สดีนะคะแอมมาวันนี้มาต่อกันที่เกม Baldur เมื่อวานแบบมีอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องเปลี่ยนเกมนะคะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะไม่ซื่อบื้อเหมือนเดิมอีกแล้วนี่แล้วก็คือหลังจากตรวจสอบไปเสร็จก็มีการลงมาในถ้ำแมงมุมที่เราเคยพ่ายแพ้ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะกลับมาแก้แค้นถ้าตีแมงมุมไปได้ประมาณชุดแรกแมงมุมชุดแรกตายไปแล้วเราจะไปตีบอสแมงมุมข้างในนะคะสวัสดีน้องนิวนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดให้ด้วยนะกดไลค์ขอบคุณนะคะเปิดแชทแป๊บนึงโอเคมาสวัสดีคนดูทุกคนนะคะ How can I help? I assure you it's not. Don't get me wrong, you did well. The somatic component, the verbal component, even the focus on the inner self that invites Mistra in. But I was still your conduit. To perform such a feat alone requires much and arduous study. Yet it is life's most worthy pursuit in my impartial, if not humble opinion. If it should ever come to that, if I ever know I am no longer able to stop it, I will do anything I can to ensure no one but me pays for my mistakes. I will find the remotest place on the surface of Faerun, or perhaps far below in the depths of the Underdark. I will await that death, alone. I promise I will not betray your trust. You kept me by your side despite the menace that I am. If worst comes to worst, I will be long gone before the curtain falls. Okay. With haste. เคยลองยืนบนยาวแล้วมันแบบไม่มีประโยชน์อะยืนทิ้งเลยโมโหถูกป่ะอันนี้ซากอันนี้ข้างมุมนี่ข้างมุมที่เราฆ่าไปแล้วนะคะมีคนตายคนนี้ด้วยต้นสุดอะไรมีทั้งหมด All by my hand.
อุ้ยแม่มันโอ้โห125 ดาเมจเลยเหรอไม่รู้ว่ามีผลอะไรไหมนะทุกคนแต่ว่าแบบแค่อยากเห็น Direct me. ทีนี้พาน้องใหม่มาด้วยนี่อะไรอะไข่แมงมุมไข่แมงมุมกินได้ไหมตายนั่นไงโอ้โหมันเปิดก่อนเลยอ่ะตัวน่ะน่ารักอ่ะถูกลูกด้วย Health. ได้หนึ่งอยากแก้พิษอันนี้24โอ้หนักแล้วเนี่ยเป็นไรวะจริงอะแป๊บนึงนะคะหรือบอกแล้วว่าฉันต้องเอามดออกอ่ะน่าเกี่ยวนะหรือว่าการ์ดจอไม่ได้อัปเดตวะเช็คการ์ดจอแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะฮาร์ดดิสก์18 GCPU 65เกี่ยวขึ้นปะโอเค
ดู performance ก็โอ้ฮาร์ดดิสก์เป็นที่ฮาร์ดดิสก์แน่เลยฮาร์ดดิสก์เต็ม ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นฮาร์ดดิสก์เต็มทุกคน ก็ว่าทำไม ต้องลบเกมเพิ่ม ไม่สิ ลบวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตลบวิดีโอแป๊บหนึ่ง วิดีโอในเครื่องเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ ลบคลิปไฟเอ็มแป๊บหนึ่งครับ คลิปมันหนักเครื่อง คลิปมันไฟใหญ่แล้วนะผมออกเว้นคลิปจับโจรเดี๋ยวขอดูคลิปใหญ่ๆไฟใหญ่ๆ2 จิกโอ้คลิปสั้นๆแบบไฟล์สั้นๆยังแบบความจุโคตรเยอะที่เป็นขอลบเกมแป๊บหนึ่งนะทุกคนฮาร์ดดิสก์มันเต็ม ครับพี่ครับ พอเช็คจริงๆแล้วอ่ะฮาร์ดดิสก์มันเต็มทุกคนเกมนี้มันก็ใช้สเปคเยอะด้วยสเปคของฮาร์ดดิสก์อะความจุเขาเรียกว่าอะไรนะ140 กว่ามั้งสวัสดีน้องเนครับพี่นั่งลบคลิปไฟเอ็มแป๊บนึง อัดคลิปไว้ทำติ๊กต็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูคุณตังโมอ่ะดูแป๊บนะครับ เนี่ยคลิ นี่ ป ไง นี้ พี่ ยั เวน ง อยู่ เหลือ นี่ไง เอาพี่เวนหน้าเถ่า เอา เราไม่ขึ้นอีกทีแล้วเราขึ้นไม่รู้ อ๋อ อ่ะ ไม่ใช่มีคลิปช่วยคนโดนปล้น นะคะพี่ให้ตังค์ โอเคคิดถึงไฟอ็ม เรา ลย ชื่ออะไรอ่ะ เราจะได้ไปดูต้นสี่อ่ะ มี เข้าเร็วอะ ประเทศต่างเซิร์ฟต่างประเทศ ไม่ อีจับไม่ได้เพราะมันนั่นแหละ โอ้โหเดือดจัดไหนดูดิลดลงไปเยอะยังแป๊บนึงนะคะดูแล้วมันเป็นเพราะอะไร ต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มอ่าว่างขึ้นมาแล้วทุกคนมาน่าจะไม่เป็นแล้วเดี๋ยวดูperformance แบบโอเค ดู
ดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เล่นได้ปกติเว้ยแต่แบบอยู่ๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ขอเช็คตัวคอมเมนต์ก่อนโอเค How much further can I คิด go? ว่าน่าจะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์ที่มีอยู่เทเดียวเองอะตัวนี้ตามแล้วเชี่ยแล้วเหยียบพิษก็ไม่ได้หรอโคตรเรียวเอาหมาไปเก็บยังวะแป๊บนึงนะเก็บหมาก่อนดีกว่าตายตายโอเค Can't slow down. สวัสดีครับมึงยังใครเองสวัสดีครับเซฟแบบนี้คือแบบต้องมีซัมติงเลือกสิA long way to go still. This way. ไม่อยากให้มันยืนข้างกันเพราะว่าเดี๋ยวจะโดน Direct me. That way. Hey ho. Uh-huh. ไม่รู้จะรอดไหมนะทุกคนน่ากลัวจัดเลยอะ Excellent choice. ตีมันตีแมงมุมอ๋อต้องตีตรงโคนมันมาแล้ว Oh, with glee. มาจังหวะแบบนี่นะ14 นาทีเอ้าไม่หนีเหรอเอ๊ะมันเป็นเรียกเพื่อนเป็นแมงมุมที่มีวาร์ปนะทุกคน Say bye-bye. เ
นนี้ใช้กับสัตว์ได้ไหมวะมีผู้รู้ปะโอ้รู้ไม่น้อยน่าจะเป็นบริษัทไม่น่าจะเป็นสัตว์I'll be fine. ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก This calls for careful footwork. What should I do? Another trick up my sleeve? Right. Time to skulk about. โอ้ผิดพลาด Ugh.
วัสดีครับเล่นพับจีเสร็จแล้วเหรอเนี่ยตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีคนที่หลับอยู่อ้ายน่าจะบักตั้งแต่ก่อนเข้าไปหมดไป Let's end this. บอกเอาว่าเคลียร์ดีแค่อีเราใส่ไม่ได้สกินเกมเลยเดี๋ยวไปดูฮาร์ดดิสก์แป๊บหนึ่งฮาร์ดดิสก์เจอฮาร์ดดิสก์หลุดแล้ว ไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์แล้วอ่ะเมมโมรี่ก็80การ์ดจอก็60เองเป็นที่อะไรนะ หนูว่าต้องลองเล่นแบบไม่ใช้มอดหรอ ไม่น่าเกี่ยวนะเอฟก็เล่นได้ปกติใช่ปะตอนใช้มอดอะเอฟอยู่ปะเพียงเลยอะมีละความพยายามเล่นใหม่ เน็ตไม่ดีเหรอ ไม่ใช่ ข้อผิดพลาด YouTube ไม่ได้รับวิดีโอมากพอที่จะทำให้สตรีมลื่นไหล ไม่เคยเป็นเลยนะ
เน็ตไม่ดีเหรอ EST เน็ตก็โอเคอยู่ไม่ได้ดอกงั้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อยาทุกคน เราไม่สามารถโยกยาได้ ไปซื้อยาก่อนดีกว่า ไปหาซื้อยาก่อน ทำไมเปิดไม่ได้ ทำไมกดเปอร์เซ็นต์10%แล้วมันไปขึ้นในเบราว์เซอร์อะงงนะทำไมอ่ะทำไมมันมาเปิดในเบราว์เซอร์ฉันไม่เข้าใจ เดี๋ยวขอว่าไปซื้อยาก่อน
Another step forward. เอ้าไม่ใช่ทางนี้ผิดทางทางไหนวะ What's hiding here? ไปซื้อยาแป๊บนึงนะทุกคน หมู่บ้านเราไม่น่ามีต้องไปที่หมู่บ้านไปซื้อยาอยู่ไหนหมู่บ้านอยู่ไหนนี่ข้างหน้า ไม่มีคนไหนแบบชาเจ๋งๆเลยอะตีเนี่ย Softer than a whisper. Let's see what you're hiding. ต้นยาหน่อย I can take what I please. Time to press ahead. ซื้อยาทุกคน มันคือการซื้อยาทุกคนมองให้เป็นการซื้อยา Should mind my step. Don't say that. Come now. He took in those strays and then he just left. He went to make sure those strays could go. A thief's been picking pockets near here. This would be a good moment to explain yourself. โจรกำลังล้วงกระเป๋าที่นี่ เอาแล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นเราอ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ รู้ได้ไงว่าเป็นเราก่อน โดนตีแน่เลย เชี่ยแหละ รอด You'll walk free for now, but your stories won't land so well if you're caught again. Oh my god Master ไม่ข Halsin's โมยก็ได้ home by Sylvanus' mercy. หรือ It might be better if he stayed away.
Don't say that. Come now. Took in those strays and then he just left. โดนจับได้เฉย He went to make sure those strays could go. คุณป้าไปไหนวะเนี่ยเขาขู่แล้วไม่กล้าล้วงแล้วอะน่าจะโดนล้วงบ่อยแล้วมั้งให้มาซื้อปกติก็ได้แล้วนะสวัสดีครับแพ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ It'll take a while for us all to recover, but you've helped us take the first step. Of course. ขอซื้อของหน่อยยาย้อมมียาบอกผมมืออะไรเนี่ยมิสไนเนลลิ่งเลื่อนประตูมิดปิดไม่มียาขายเหรอวัยรุ่นยาอ่านใจไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นเกม Baldur เกมนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเนาะโอ้กัตโต May you keep balance. I'd love to, thanks. Marching. ตัวนี้คุยกับสัตว์ได้ Amicus animalis. Ah, you're addressing me? A humble ox. How quaint. Something's off. This creature isn't what it appears to be. อย่างที่เห็นมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นสนใจ No, you are ไม่ incapable. ไร้ความสามารถโดนด่าเฉยเลยมาเลยข่มขู่หลอกลวงข่มขู่เราชอบใช้ความรุนแรง I'll tell you this much. I'm going to Baldur's Gate, with or without the rest of these poor sods. Now, that's all I have to say besides, and I really mean this. Move. Move. ไม่คุยแล้วเหรอ
Moo. มันไม่บอกว่ะข้าวบอล Moo. เรากดทีจะเด็กไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยคนเป็นอย่างนั้นหมดที่ไหนขายยาบ้างเนี่ยไปดูน้ำชา passage hidden behind it. No time to rest. เรียกว่าเก็บของซึ่งหน้า Don't waste a step. Hello, sweetness. You going to give me one of those precious peepers? A touch, but sure you've two eyes in your skull, don't you? No need to be precious. I'm afraid that's my business, Petal. It's nothing nefarious, though. I promise. As you wish. But should you change your mind, you know where to find me. Creator, destroyer. Now this is my happy place.
หายตัวไปแล้ว My faith will protect me. ป้าไม่ใช่คนดีหรอหรือว่าคุยผิด On I go. ทำไมไปที่ไหนก็มีแต่การนองเลือดอ่ะผมไม่เข้าใจเลยทำไมผมเป็นคนแบบนี้โอ้ถึงนั้น30 กว่าCan't have gone far. To push my luck again. เชี่ยโคตรเท่เลยเมื่อกี้ท่ากระโดดขึ้น I'm heating up. Take you. Take you. No gloom, all doom. Forever, pal. เข้าแรงด้วยบอกเลยมันคือปีศาจใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะมันแปลงร่างกลับคืนด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆได้ A long way to go still. โดเลยละกัน Onward then.
What do we have here? ต้นให้หมดยกเขา คืออะไรอ่ะสิ่งกีดขวางยาแห่งความเร็วเลือดนี่ไงมันคือการซื้อยาที่ถูกต้องสวัสดีค่ะมึงบอยทำอะไรหนอยกเขายกเขาจ้าไปนอนดีกว่า ยกเขาผมอ่านสุดผิดดิที่เป็นคนดีไหมแล้วบอกเลยที่เอาหมดบ้าง See what we have here. ยาแห่งการรักษา Lovely day, this. For now. ไม่ต้องไปพี่เล่นเชื่อแล้วต้องไปให้สุด พี่เชื่อตรงไหนพี่เป็นคนดี แค่แบบบางทีคนดีมันก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมกันบ้างเก็บปะ All right. เราต้องมีเล่ห์มีเหลี่ยมกันนิดนึงนะครับยกแจกันได้ยกแจกันกลับบ้านแล้วโหยาอย่างเยอะเลยเจอกันครับฝันดีครับฝันดีIn for a surprise? แล้วก็อีกอันนี้คืออะไรยาสมุนไพรก็ออกทางนี้ออกได้ไหมออกไม่ได้ไม่ใช่ประตูหรอ
อ๋อนี่ Let's ไง give ประ this ตู a try. ภารกิจที่ใช้ร่วมกันเกลได้รับจาก Shadow อ๋อมีกุญแจอยู่โอเคตักจ้ามาไว้เจอกันน้องอันนี้คืออะไรอ่ะอ้อยเจ็บStung. ปล่อยมือกีบดอกไอเธอไม่เห็นด้วยจะรักเข้าสิคืออะไรอ่ะต้องทำยังไงเนี่ยสูบน้ำมีด้วยคืออะไรไม่รู้ว่าสงสัยที่สุดสงสัยเป็นที่สุดทำดาเมจไม่ได้แต่จริงๆมันมีกุญแจเปิดมามันต้องมีซัมติงสิแล้วซัมติงคืออะไรใจ ไม่ได้หนังจิ้มหนังจิ้มคืออะไรวะสงสัยนอนไม่หลับแน่เลยคือเป็นมิดไหมวะตรงนี้เลดแคปบัตเสกไม่มิดอะศัตรูตีต่อเลยละกันBetter be cautious. โยนหมดแล้วแสดงว่าจบนี้ต้องไปนอนนะ Action I don't fancy their chances.
Gods, it's hot in here. Incoming. ตัวหนึ่ง Come on. Can't stay idle. On my way. Out of sight, out of mind. ได้ I need to stay focused. Breathe quiet. Breathe care. What path lies before me? Got to keep fighting. Time to press ahead. Patched up. Pushing on. Open up. I'm done. I can't wait to sleep. Easy. This place is hungry for blood. ที่นี่กำลังหูเลือดโอ้พูดอะไรแบบนั้นน่ะกลัวนะรู้เปล่าหนุ่มอะไรวะหล่อนตัวนี้ใครมันลงกายฮะมีอยู่อะไรให้โลอะไรอ่ะอยู่โลอะไรวะงง Here goes nothing.
เสร็จแล้วมีอันนี้เควสคาแลกเราต้องกลับไปรีเซ็ตสกิลคุณไปหมู่บ้านใบพวกนี้ยังอยู่เหรอวะกับเล่นเขาเล่นไม่อยู่เอ้ยอยู่นี่ว่า What's on your mind? I assure you it's not. Don't get me wrong, you did well. The somatic component, the verbal component, even the focus on the inner self that invites Mistra in. But I was still your conduit. To perform such a feat alone requires much and arduous study. Yet it is life's most worthy pursuit in my impartial, if not humble opinion. If it should ever come to that, if I ever know I am no longer able to stop it, I will do anything I can to ensure no one but me pays for my mistakes. I will find the remotest place on the surface of Faerun, or perhaps far below in the depths of the Underdark. I will await that death, alone. I promise I will not betray your trust. You kept me by your side despite the menace that I am. If worst comes to worst, I will be long gone before the curtain falls. นี่แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมมากล่องอยู่ไหนนะนี่หาเรื่องตายแหละเซฟก่อนน่าจะเป็นตรงนี้จุดเดียวที่ยังไม่ได้ตี Must you? This inane chatter pains me. เดินไม่ไหวฝากไว้หน่อยชาโดว์ Right, time to skulk about. Wonder if the gods are watching me. เห็นใช่ไหมเอ้าทำไมคุณจะแอบดู Lone tastes good. Not bad. Dwarf better. Dwarf sweet like honey. Must you? This inane chatter pains me. หือวางผังยังไงวะ Shut mouth. อยากวางผังซ้อมก่อนดอกไอเทม
swift as my feet can carry me. อันนี้เราเป็นเพื่อนกับมันนะทุกคนตอนที่คุยล่ะเราสามารถที่จะ I wonder what the next ทำให้ move มัน is. เชื่อได้ว่าเราเป็นเพื่อนมัน Have a lot on my mind. And well, แต่ว่าได้ของเล่นมาแล้วอยากลอง Must you? This inane shatter pains me. Oh, fool. Shut mouth. Head hard. เสี่ยวมาจับได้อ่ะ never wanted the easy path. Gnome tastes good. กินหมดหมีโอเคหมีก็หมี Dwarf sweet like honey. Must เซนคือโมโมOh, fool. Shut mouth. Head hard. ดาเมจเท่าไหร่วะเนี่ย22เลือด59 60 Gnome tastes good. Like bear. Dwarf better. นี่ไง3 ตัว 3 ถัง Must you? This inane shatter pains me. Put แอบอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมาขึ้นมาดีกว่า Yes? ตัวไหนมีสกิลไฟบ้าง There's no time to waste. I'll go this way. Still alive, so that's progress. I'm ready, whatever it takes. ถึงไหมวะทำไมค้าเหล็กมันลงดีจังเป้าหมายไม่ถูกต้องเดี๋ยวนะ Let's try this way. ถึงหรือเปล่า Gnome tastes good. Like bear. Dwarf better. Best be on my way. เกือบตายดูดิทำไมเราเข้าไปเฟิร์สชั่วเหมือนกันนะเนี่ย Skulk about. เ
ฉันไหวไม่เพียงพอไม่ถึงหรอเศร้านะเศร้านะ Death is but a word away. On my way. เดี๋ยวช่วยเอาน้ำแข็งดับไฟให้พี่ไม่โทษอุ้ยปาถังใส่เลยแล้วเราแบบไม่มีสกิลแล้วนะสิห้าวไม่มีสกิลแล้วก็ห้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่หลบก่อนเดี๋ยวมันตีเสาไม้หัก This is gonna feel good. คาเล็ก Count on me. หาเรื่องนี้ I'll strike you down. 10 ดาเมจ A rough tempest I will raise. เรียบร้อยตาย1 ตัวชืบเฮ้ยเดินขึ้นหลังคาได้ด้วยผักจะบอกนะว่าผักนั่นWe've saved me. I cannot take much more. ต้องเอาตัวนี้ก่อนถึงไฟสักสิอยากรู้ว่าเป็นยังไง Let's cook with fire, baby. หาแบบ Tactical. ข้างในโอ้โห32เลยเหรอตีไม่ถึงIf everyone else minds their business, I'll be fine. เด็กสุด These boots have seen everything. May the dice roll in my favor. เจ๋งปะ With ease.
ดีลมคมจ้าเดี๋ยวเป็นอะไรเกี่ยวกับล้มไม่หรอคนเดียวเหรอไส้เดียวหูอะไรก็นี่คนเดียวไส้แล้วอะไรเนี่ยแถบค่าศีรษะบิดเบี้ยวแห่งสติปัญญาเพิ่มความโดดเด่นให้กับผู้สวมใส่ปัญญาถึง17ดูแบบดูดีจังเลยอ่ะนี่อะไรอ่ะแตรเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนมีเพื่อนล้มคิดถึงนะครับพี่รัวอะไรเนี่ยไก่ทั้งตัวโอ้แกเป็นอะไรเนี่ยติดพิษเหรอยาพิษแน่นอนมันติดพิษลงมาเนี่ยไม่น่ากด More for me. แบบไหนแต่คิดถึงเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องกลับไปก่อนทุกคนตอนนี้ไม่มีสกิลเหลือแล้วซนไงซนไม่ไหวต้องไปพักก่อนอื่นเลยครับเซฟก่อนอันดับแรกเดี๋ยวแคสอีกต้องมาต้องไปคุยกับ All's well that ends. Not as bad as it could have. ทุกคน Soldier. โอเคคาแหลกไม่มีอะไรจะคุยด้วย Very well. ไปหา Shadow Heart Lady of Sorrow's พ guidance. ยาสุขนำ Did you ทาง want something? คุณต้องการอะไรไหมคุณดูทึ่งเมื่อฮัสซันพูดถึงตุลาการมืด I was. He mentioned dark justiciars, and we've come across other signs of a Sharon presence during our travels. I'm not sure I can dismiss that as a coincidence. ฉันไม่แน่ใจว่าจะปฏิเสธยังไงไม่ได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญThe wound on my hand. แผลที่มือของฉัน It never quite heals, and sometimes it causes terrible pain to rip through me. มันเป็นภาระ It's my burden, though, from Lady Shah. สัมผัสได้ถึงอิทธิพล I can feel her influence somehow. จากลิชาสันติสุขอ๋อทำไมซาถึงต้องทำเรื่องนี้กับคุณ I cannot say. ฉันพูดไม่ได้ Not with what I can recall. But even then, it would not be for me to question her will.
Lady Shah has her reasons. ฉันก็ไม่ควรสงสัยอะไรทำให้มันทำร้าย It's difficult to say. บางครั้ง Sometimes I wonder if it's supposed to be guiding me, punishing me, testing me. บางที But perhaps it's none of those. Perhaps it's completely random. I'd like to hope there's more to it than that. Some meaning that Lady Shah will reveal to me when the time is right. Until then, all I can do is endure. ฉันทำได้อย่างเดียวก็คือการอดทนมีอะไรให้ฉันช่วย I don't ไหม think so, ฉันไม่คิด but เลยนะ you're sweet to ask. Maybe just be patient the next time you see me wince or cry out. It'll pass quickly enough. It always does. Pain is sacred to followers of Lady Shah. สำหรับสาว Pain will give way to loss and then to the peace of her eternal darkness. You can tolerate a great deal of suffering so long as it has meaning. นำไปสู่ความมืด I'll try my best. พยายามให้ดีที่สุด But secrecy is ingrained in me. Lady Shah considers it greater protection than any shield or armor. ต่อได้ ฉันต้องพูด Fine. What's on your mind? คุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น I suppose some would commend our actions. Goblins would have razed that whole place to nothing if it weren't for us. No excuse to rest on our laurels, though. We've still got our own problems to contend with. อ่านไม่ทัน I don't think I've ever had a confidant quite like you. And if I have, I can't remember them. เฮ้ยชมนะไปดูหาสำเร็จไปคุยกับไอ้คุณลุงก่อน Not this ไม่ one, ใช่อันนี้ไม่ใช่ nor อันนี้ this one, และอันนี้มีค่า and this one less worthy still. คุณกำลัง Righting the balance. ความสมดุล Beyond mortal realms, there doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. ของพวกเขา For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. จ้างเราจะร่วมมือกับฉันให้ทำจริงหรือไม่ Suspicion always haunts the guilty mind. My services are all that I can proffer thee. What thou wilt do with them is for thee to undertake. Most willingly, forsooth. Their passions doth run deep for what hath been wrought upon them. ขึ้นกับพวกเขาเป็นฟังก์ชันทหารรับจ้างนะคะอ่ะคนต่อไปที่เราจะคุยด้วยไอ้เต้าหมาเนี่ยใส่รู้ดีจริงๆเลยWhat's on your mind? พวกคอนชมมาคิดอะไรคุยไม่อยากคุยก็บอกคุยกับหมา
น่ารัก Well met. A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. By all means. My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. I left him with his uncles. 5 years on and he's flourishing. If only every child was so lucky. I mourn the ones I could never save, whose cries I never heard. In the boy's tears, I finally saw the suffering wrought by the villains of the wild. The frontiers demanded a blade, and so I heeded. I shouldn't be surprised. You are a great talent. When darkness falls, you make your own light. The helpless, though, they need the light of others. They're the ones who seek out the blade. He brings to mind a story. The Devil with the Silver Tongue. An old fairy tale my father read to me. The kind with a hero, a villain, and a moral. A farmer made a deal with the devil, so the story goes. In exchange for the farmer's dearest fruit, the devil granted him a bottomless coin purse. The farmer's dearest fruit, naturally, was no apple nor peach, but his beloved daughter. We can learn a lot from fairy tales, don't you think? Refuse him. No matter how tempting the offer, no matter how delicious the feast he lays out for you, the cost will be too great. That's because you still have hope. But when he becomes your last hope, remember this. He'll require of you only what you're least ready to part with, and then require more still. You might think you'd give up anything for a cure, but the devil won't take just anything. He'll take everything. Ah, my good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much.
Oakfather's blessings to you. โหมีบทให้คุยเยอะจังใต้นี้เป็น Wonderfully. If I'm honest, the grove was too comfortable for my tastes. I felt removed from nature. I'll miss my books, but I can find all the wisdom they contain out here firsthand. I'm sure something will come to me, given time. Hopefully. I've chosen a successor as first druid, Francesca of the High Forest. I sent a bird to summon her. Precisely. Who indeed? You do not know, and neither do any of the others. The grove needs to move beyond the mistakes of the past. What it needs is an unknown quantity. An outsider who can enforce the Oakfather's teachings without bias. This is why I chose Francesca. She will restore simplicity and purity to the grove in my absence. Contrary to how some think of us, we druids can play politics when necessary. Precious little, but I'm quite certain it can still be found. I studied one up close. Closer than most would care to be to those things. A drow attacked me and I defended myself. Afterwards, I was able to examine the tadpole that emerged. Hideous, but fascinating. Like nothing else in nature, I'm glad to say. It's had the whole region around Moonrise Towers in a chokehold of darkness and despair for years now. Those who remained are shadow-cursed. If you don't die at their hands, then you become one of them. We have to get to Moonrise, but the less time we spend in its blighted surrounds, the better. Those illithid creatures threaten the natural order. It's my duty to do what I can to stop them. There's also the Shadow Curse. It's an affront and must be cleansed. I helped overthrow Ketheric Thorm and his Dark Justiciars years ago, but I failed to prevent him from unleashing darkness across the region before he was defeated. If I can join you and get close to Moonrise, perhaps I can lift this curse, just as you find a cure for your infection. Well, there's hardly anyone left to share the responsibility with. Few who witnessed the fall of Moonrise still draw breath. What Ketheric Thorm unleashed is not something that nature can undo by itself. I must do what I can. I studied the Shadow Curse for years, but to truly understand it and stop it, I must reach its source. Perhaps. But we'll need to get closer before I can put my theory into practice. Put it from your mind for now. Once we near the curse, then there will be more to be said. Precisely. Then perhaps I could have done something about both the Shadow Curse and Ceramorphosis aberrations. But in my eagerness, I put far too much faith in the abilities of Aradin and his band. We didn't even get close.
Miss it? Oh dear, no. It's a terrible burden. Takes you away from nature and forces you to deal with others' problems and personalities. Be wary of anyone who actually wants such a role, I say. Likely they don't understand it, or they have ill intent. I'm just glad to be out here amidst the Oak Father's creations. อันนี้เหมือนในงานเฉลิมฉลองที่มีการชิปนี่น่าจะเป็นขโมยฉันหวังว่าจะไม่แรงเกินไปก็คือ There are few things that are too strong for me. And cast those regrets aside. You did not get caught up in the moment. You seized it. In other circumstances, I would have done the same. Perhaps. But best to not dwell on nights past. There are plenty more yet to come. คุยนานมาก Speak. คุณบอกว่าจะใช้ที่นอนลูกกับบิว You say you were going to share. So I did. And he wanted only to talk. You both lack imagination. Eye to eye with bliss, and you choose banality in its stead. อะไรครับเนี่ย Speak. มีไหมไม่มี Atrevian Well, hello. What can I do for you? ทำอะไรให้คุณได้บ้าง คุณคิดว่าอะไรกำลังรอเราอยู่ Who knows? Drown? Mind flayers? Death? Hopefully not ours. But maybe answers. If we can convince the right people to talk. พูดได้ครบยังคาแลกคุยยังแพดโดฮาร์ดคุยแล้ว Hey, soldier. คาแลกคุยแล้วนี่หว่าลืม Always room for more. ทำไมลูกบอลอยู่ตรงนี้คุยกับโอโลน Ah, my good fellow. Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Thank you so much. ต้องมาแล้วทุกคนจบวันดาบแห่งชายแดน Hellsfire. She's coming. เธอกำลังมาใครวะ Well, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. God's damn it. Anyone but her. ปีศาจมันเป็นใคร Well, you absolute stinker. You kept me a secret? Time to let the Hellcat out of the bag. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power.
My pet's been unruly, and his leash needs a yank. We had a deal, Will. But Karlak's still breathing. I've taken more pleasant shits than you, Mizora, and at least those can be buried after. That's no kind of talk for a lady. By the way, Karlak, Zariel sends her regards. You told me! Devils only! She's a tiefling, not a monster! How precious. The little pupster's found his bark. Clause G, Section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Karlak meets the criteria, pet. Trust me on this. คุณต้อง The การ point. อะไร Oh, yes. Thanks for the reminder. Will burns in the fires of Avernus. The lightning storms of Dis strike his flesh. His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. You know the terms. Get used to the new form, pet. There's no going back. Some magic even I can't undo. Now, let's see how the frontiers fare without their precious blade. Karlak, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta. เอาแล้วทุกคนต่างสงสัย I need a quick word. God's damn her, straight back to the hells. Just look at me. I did what was right, and Mizora made me pay for it. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not Zariel's victims. Not innocent tieflings. Warlock pacts tend to be unforgiving from what you know of them. Will was lucky he didn't face a more severe punishment. I'd count my lucky stars for it, but I reckon luck is on holiday. I'm only alive because my patron still has use for me. It's Mizora who grants me the power to conjure armor and cast eldritch blasts. Before I was infected, I could even call hell beasts and summon festering clouds. But I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Mizora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Mizora, I have not regretted for a heartbeat. It was my proudest deed. It was worth the sacrifice. All I can give you on that is my solemn word.
มันก็สงสัยเวทมนต์แบบ Even in such fraught times as these, there's peace to be found in the stillness as evening draws in. I used to while away many hours just like these with my companion, though in far comfier surrounds. She preferred it when we were alone, curled up before a crackling hearth with some ancient, esoteric tome between us, ink glinting in the firelight. By a Gerorn's lost nose! No! Tara is not any cat. She's a Tressum. And given your confusion, I'm guessing you've never met one. They're brilliant creatures. Fine company for any self-respecting wizard. She'd be proud to see me keeping such fine company. The savior of those poor tieflings, no less. I've given her precious little to be proud of recently. After I was afflicted with my condition, I locked myself in my tower for an entire year. I was inconsolable, wallowing in my self-inflicted tragedy. I've given up on myself, but Tara never did. It was her encouragement, her research that led me to my treatment. Once we knew that magically infused items were the key, she went out to find them for me. She saved my life. She has a good heart. She'd recognize the same in your actions here. I'm sure she'd approve of me lending myself to your efforts. You remind me of her somewhat. There's a steeliness in you, an unwavering tenacity, even in the face of, to be frank, quite dire odds. Wish she were here for me to make a formal introduction. But I would never ask her to undertake such a journey. She's safer at home. Besides, she was always telling me I needed to spread my wings, so to speak. Find mortal friends instead of hanging onto Mistra's coattails. So that's what I'm doing. I hope. Very funny. But as we all know, nymphs are sticklers when it comes to their bathing routines. You, my friend, haven't been near a fresh spring in a 10-day or more. Not that I don't appreciate your musk. Actually, rather like it. Well, this seems as good a time as any for me to stop babbling on. เหมือนจะได้เป็นแฟนเกลแล้วมั้งนี่ Wine is to wit as meat is to... Oh, can't bloody remember it. There I go then, proving your point. Perhaps we'd better leave it at that. My ineloquent tongue isn't worthy of your ear at present. Go, enjoy your evening. Nothing better for the heart than a good night's rest. And mine is gladdened to know I'll have the pleasure of your company again come morning. What's on your mind? อันแน่มีลานิดนึงนะครับทุกคนอ่ะแอคเลียนก็จะคุย Looking at something? อยากสิ I'm looking too, but not seeing very much. Another quirk of my affliction.
It's an indulgence, I'll grant you. But a weakness. A well-presented face can open a lot of doors. Not that I've seen this face. Not since it grew fangs and its eyes turned red. Aging? What do you mean, aging? I'm a vampire. Forever young. จ๋า Really? Anything in particular? ทำไมมันบทได้จีบตัวละครน่ะ This is meant to be flattery, not poetry. Just tell me I'm beautiful and we can call it a day. โอเคสวย Observant. Mirrors aren't much use, but being reflected in someone else's eyes? Well, I could do worse. Need something? สงสัยไม่อยากคุยกับเราเหรอคนเนี้ยทำไมคนนี้เขาไม่อยากคุยกับเราไม่คุยก็ได้โถ่เอ้ยคาแรกมีอะไรไม่ทราบ I'll be honest, soldier. I'm ตื่ reeling. นเต้นมากอยู่แทบไม่ Will ถูกชีวิต hardly ขอ knows เลือก me, but he chose my life over his. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. อ๋อซึ้งใจวิวแบบโคตรตึง You can say that again. When he was chasing me through Avernus, I thought he was just another sad merc. How wrong I was. ว่าไงหมาหมาเรียกเหรอใช่หมาเรียกอ Shah's blessings upon you. Let's see what this does. ไม่มีเสบียง ซีนอะไรอีกซีนอะไรฟันเหรออย่าบอกนะว่าการกำเนิด I promised I'd be back. พวกมันเรียนในฝัน Don't worry. ไม่ต้องกังวล I have things under control. การควบคุม For now. สำหรับตอนนี้ You haven't been using the parasite's power. คุณคิดว่าคุณไม่ต้องการ You think you don't need it. But things haven't gone as you expected. You hoped a druid as powerful as Halsin might be able to remove your tadpole. But he couldn't. You're desperate to be rid of it. Understandable. เข้าใจ But you're looking for solutions in the wrong places. ผิดที่ บอกฉันว่า It's คุณ complicated. ซับซ้อน But I'm an adventurer, just like you. Just like you, I was infected with a mind flayer parasite. Just like you, I seek to be free of it. But to do that,
We'll need to think beyond local healers. Your parasite is unusual. It is wrapped in magic that prevents its removal. Until the source of the tadpole's magic is destroyed, any attempt to remove it will kill you. You are lucky that Halsin knew this. His instincts are right. The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun. I have kept a careful watch on the movements of the cult. Though the Absolute's aims are not yet clear to me, its methods are. These parasites are more than illicit spawn. They are vessels for control. The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god. You witnessed it yourself with Priestess Gut. That is how the cult of the Absolute is spreading. The highest of their rank, the True Souls, carry a tadpole just like yours. It is how they receive their orders. It is what makes them obey. When the order to transform is given, it will not be a matter of days. They will be mind flayers in an instant. Were it not for my protection, so would you. I have powers of my own. Unique powers. But know that we are alike. I've been trying to escape from this evil for a long time. Once, I almost succeeded. Now, through you, I've been given a new chance. You can go where I cannot, and I can protect you from that evil. If we work together, we may turn this around. Hells, they need me. I have to go. The power I used to protect you, I stole it from someone. They want it back. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down. You must discover the source of the magic that controls the parasites before that happens. The cultists are gathering at Moonrise Towers. Use the powers your parasite gives you to convince them you are one of them. And when you find the source of their magic, destroy it. Go. Our freedom depends on it. ตื่นเช้ามาสงสัยหนักฝันกันทั้งตี้เลยไหมล่ะคุยยาวอีกอ้าวไม่มีใครคุยเอาเรื่องคุยกับใครก่อนเลย Another visit from the Golden Paladin. It said we'll get the answers we need about the tadpole if we infiltrate the cult. It's a fair point. I just don't want to take a short-term boon. I want to win this whole thing. To finish off the cult. To get this tadpole out. To stay sane the whole time. Help me kill those paladins of Tyr, and I'll tell you, a bit of good gossip for your good help. We were both part of Zariel's inner circle. Her by choice, me by force. In the grand scheme of things, I'm inconsequential to Zariel. Sure, I've got the engine, but I wasn't even her strongest fighter. She favored me like a child favors a captive pet. Mizora envied the attention, I suppose.
I'm sure when Zariel gave her the order to hunt me down, Mizora was delighted. I don't know. You'd think she'd have more important things to do. Devils and their pride. No kidding. The fighting, the chaos, the betrayal. It had the makings of a good stage show, but I did not want to be one of the players. I had another visit from that dream figure. I take it you did too. It claims that if we infiltrate the heart of the cult that's giving out these parasites, we'll find the answers we're looking for. It gave me another gift, too. Just like it did the first time it appeared. Rather generous, if you ask me. And if that fails, then there's always killing them quietly. Now, was there anything else? Another dream. Another order from that dubious visitor. It announced that we will find the answers we seek in the absolute cultist's lair, and offered another generous gift. A persuasive creature. It tempts us with power, expresses its admiration, its adoration. Avert your eyes whenever it appears, and do not avail yourself of this new power, no matter how alluring. You've no idea what damage it could do to us, how far into illithid madness it could drag us. Well chosen. Battles are won with swords, not mind games born of brainworms. And there will come a battle, of that I'm most certain. The one truth that fell out of the dream figure's cankered lips. It is a certainty. I had assumed our parasites served a Geich elder, but I believe they serve a greater master still. Perhaps. Absolute may be a mere pseudonym behind which this master hides. Whatever this voice, whomever this master, it dominates dreams and unites minds. คุยจนเหนื่อยทุกคนบอกเลย
I had another dream last night. The visitor came to me and ordered me to penetrate the heart of the very cult that's spreading the infection. It gave me a tadpole gift too, just like it did the first time it appeared. I suppose it hoped this would help. At first, I thought we should avoid these gifts no matter what advantage we gain. And yet, I can't help recall the words of my father. The best plan is the one that works. These powers could be enough to edge us towards victory. Then we do well to walk around it. Use these powers sparingly, if you must use them at all. It's said that anyone who bathes in the river of blood emerges as one born anew. It's a lot like that, I imagine. I feel the weight of these horns on my head, curling upwards like a mammoth's tusks. I feel these ridges snaking down my neck, not to mention a few bumps and prongs in unmentionable places. But I haven't seen my reflection just yet. Be my mirror. What do you see? It's because you know the heart lurking under the horns. The people will see a curiosity, maybe even a beast hungry for their souls. But I will slay their monsters, keep them safe, and one day they will see the Blade of Frontiers again. Well met. A possibility that's kept me awake countless nights. But I don't have a clue where to start.
other than play her games and play by the rules. That's the only language devils listen to. We can have all for it, but it won't so much as chip one of her nailed claws. She'll escape to the Hells, and if we succeeded, my life would be taken in exchange. My contract is very clear. I can bring Mizora no harm. She'll have to let me out of my pact willingly. The only way out is if I can out-bargain her. We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. We can. I'm sure of it. How glad I am that you see me as more than my patron's pet. คุยกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะกงยินจะลงสตรีมแล้วเนี่ย I've been dreaming of our enigmatic visitor again. She told me our purpose was to take on this cult of the Absolute, to infiltrate its ranks and bring it down from the inside. She even offered me greater powers, the result of some manipulation of the tadpole's psionic abilities. Given the magnitude of what we're up against, I see no harm in considering the benefit this offer might afford us. Could be the only way to reach this source in one piece. I suppose you're right. We still see only a part of the picture, however much our visitor claims to show the full vista of options at our disposal. I can't deny my curiosity, but, as you say, no harm in delaying it, for now at least. I had another dream, which I suppose means you did as well. Whoever's reaching out to us truly does seem opposed to the Absolute, but wants us to embrace the tadpole, venture right into the heart of the cult. Perhaps we truly have a secret protector, or we're walking into a trap. Okay, ทุกคนจบวันขอเซฟก่อน
อันนี้จบวันแล้วนะคะแบบง่วงแล้วไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวอาจจะมาสตรีมให้ดูอีกนะตอนนี้ลงสตรีมแล้วง่วงมากฝันดีนะคะไปเจอกันใหม่ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะฝันดีครับ